Keluarga alumni mahasiswa Fakultas Tarbiyah tahun 1988 atau Kamfatar 88 menggelar halal bihalal di Convention Hall lantai 2 Hotel Banjarmasin Internasional, baisukan Sabtu 6 Mei 2023. Kegiatan ini benar-benar dimanfaatkan bubuhan alumni untuk saling bersilaturahmi wan berfoto bersama, lantaran ada di antaranya nang jarang saling bertemu. Keluarga alumnus mahasiswa Fakultas Tarbiyah tahun 1988, Kampatar 88, menggelar halal bihalal di Convention Hall lantai 2 Hotel Banjarmasin Internasional, baisukan Sabtu 6 Mei 2023. Kegiatan ini benar-benar dimanfaatkan bubuhan alumni untuk saling bersilaturahmi wan berfoto bersama, lantaran ada di antaranya nang jarang saling bertemu. Salah seorang panitia Doktoranda Samdani M. Afil wayah ditakuni Prima TV memadahkan, mengucapkan terima kasihnya pada bubuhan alumni Kampatar 88 nang bisa berhadir dalam kegiatan halal bihalal wan berharap bagi nang kada datang hari ini nantinya bisa berhadir di kegiatan nang akan datang. Bersama kawan-kawan alumni Fakultas Tarbiyah IAIN Antasari 88, yang pertama menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada kawan-kawan yang hari ini bisa berhadir dalam acara reuni dan halal bihalal di Hotel Banjarmasin Internasional. Kemudian juga kepada kawan-kawan yang belum berhadir, mendoakan mudah-mudahan kapan-kapan bisa ketemu lagi, dan mudah-mudahan dengan adanya reuni dan halal bihalal ini menambah persatuan ukhuwah kita sesama kawan-kawan persaudaraan, dan mudah-mudahan kita semua dalam keadaan sehat walafiat, panjang umur, dan bisa ketemu lagi pada reuni akan datang. Dan kami terima kasih yang sebesar-besarnya atas perhatian dan juga penghargaan serta, apa namanya, bantuan kawan-kawan semuanya demi suksesnya acara ini, baik secara moral maupun material. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sementara itu, Doktor Hidayat Ma'ruf, M.Pd., salah seorang alumni, menyatakan sangat senang bisa kembali berkumpul bersama kawan-kawan satu angkatan di masa kuliah dulu. Banyak kenangan, ujar Hidayat Ma'ruf, nang kada bisa dilupakan, sehingga halal bihalal ini menjadi salah satu momen nang sangat baik untuk mengikat tali silaturahmi. Menurut pian, Pak? Alhamdulillah, ini adalah kegiatan yang sangat positif ya bagi komunitas kami terutama, dan ini kalau tidak salah sudah jalan yang keempat ya, dari tahun berapa itu, tahun lima persisnya. Tetapi harapan kami bahwa kegiatan sebenarnya akan terus berkesinambungan ya, dan selain menjalin hubungan kita sesama terus, persahabatan terus, dan saling dukung mendukung lah gitu ya, mendukung dalam banyak hal ya, baik dukungan moral maupun kalau ada yang finansial misalnya itu juga perlu dalam komunitas seperti ini. Pak, ini kan kalau setahun kan baru terkumpul kini, gimana perasaan pian gitu? Ya, tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata ya, karena kawan-kawan terutama yang lama tidak bertemu itu hari ini sedang bertemu, bahagianya luar biasa ya, bahagianya luar biasa. Dan sekali lagi ini tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata ya. Yang jelas sangat bahagia gitu. Pak, ada kenangan lah, Pak, waktu masih puluhan tahun yang lalu, Pak? Oh, jelas, jelas. Pertama ada kawan yang mukanya itu sekali kita lihat tidak berubah gitu ya. Tidak berubah itu dalam artian kita langsung ingat gitu. Tapi juga ada yang agak pangling dalam bahasa Jawanya ini, iya enggak si anu atau si apa gitu ya. Tapi ketika didekati, kenal suaranya, baru. Dalam kegiatan halal bihalal ini dibagikan pula door prize untuk dua orang pemenang, yaitu sepetak alkah wan umroh.